Amen. Ua whaftai le tua ua. Mau fo ni awa noa. Ia o tātou whelo ai ma le whiawhia. Tai fo le sunga tai tai o le kālesia mo le awa noa e. Tūla ai mo le nei wha moe moe ma le upo le tua. Whaftai fo le tātou tim. O le tim lea kākou ngei Otahuhu. Ia EPHESIANS nei au kilani ma Otahuhu. Our impact on kako malo Samoa, it has a great impact on our nation and also on a lot of churches and a lot of people. I tato pespesenga ma tato lipine sa fai mene bi ia le tua malo nga lui ole moli maua ia tato pese ia sa batu na fo kako pese oli le oh ele ia ma se fale sa ho ile le lotta ma kire ka yo sa mo ia la ka mene vi ia ile tua and keep up the good work. You are doing a great work for the kingdom of God. Amen. Ko kikia ule sau maranga ngi o ai mai ko akulo waka I dunga o ue launga. And it gives me a lot of pressure. Yeah, I have taide tua. Fai fo yon siasi mai. And I want to share that our church in Samoa is doing very good. Amen. Le silfia le sunga le tai a sep. Ia, toa umale o singa whenga inga male tatou tai fō. Ia, ese fō I mo sa orinu ngana ho lea tamaiti ese a apatuna. Ma ngai a fō I lea lua tatou apostolo rai ai. Ia, te talo atu mo ia, ma te talo mo le kālesia Samoa. Ina ia whapena o na effective. Ole upuna I taunga iai. Ina ia effective le ngā luenga le tua. I tu tono le tato tunu. Ia, ia le tua. Ole, tai awa whapitoa mo le wha evangelia. Ole a fo le ngō le tato tai awa pas. Evangelism. Wha evangelia. Ia, I just want to ask you a simple question. Before whai akwele se upu mai le tua. O wai whaingo whienga whai akule mea lea. Pe awha pe o ke mara malama I tangata I tu tono o le mauta nei nei tai au. Se isi mai lo o ao pe a whai e te le italia Yesu e whai mani I mwhaola. Ia lea lau whaingo whiera mea. I'm going to box you inside that we are all born again Christians. And I don't have to preach to you ke sau kalia Yesu o umanga e kalia Yesu. Amen. Amai le whaingo whio ngi kaya. Maha ngai ai o whamantunga len whainei. Halleluiah. O le laha unga ngā le moe anga pōleang whai ngei e le whai la unga o le kako whamankunga. Amen. Praise the Lord. And I thank God that you are all born again Christians. We are all born again Christians. Because wakako maua le ki kala ai mea uma. Amen. E ke laa mai ai le lalolangi, e ke laa mai le malo le atua. Halleluiah. E ke lo e ka u amakanga u whaikau le kusipai e mo mara mai. Ke lua ko inga kangaka ni vaia le atua. The righteous and the wicked. E le aise si ku le o ngā kong. E lua ko inga kangaka. A whai mai leo le atua. The Lord watches over the righteous. But he destroys the wicked. E le aia se whainga kaha le whamisingonga e whaia le atu. A lua ko inga kangaka e pui ma leo le atua le amio tonu.
Amir tonu oe le utalia Yesu e fai mani imfao. Leanga le iska ko amir ko nga o Yesu e mayale amir tonu. Never, we don't have any righteous. But because of Jesus' righteousness, le wakako feo ya. You walk around feeling righteous. E ke resa vali feel condemned. While I'm sitting now, righteous. E ke ngofa e mafasala oe. Aya sa vali o oe o kangaka o taua ronga winga. O lai baba ai oe le atua. O lai pui oe lo atua. O le sila e ku o le meanga. Le fai mai ele upu salamo se lau whalima. E wha umatia e le atua le tangata a mio lea. Kangaka ai le o mai le ari. E o longu winga lai na lo le. O le category le. O le kangaka a mio lea. Leanga ele eise kako a mio konga o Yesu. Ke kalia lo Yesu. Wa e kakala le manguia. Amen. Praise the Lord. Ya. Ben fisa au fisa kau kingonga se kope kula la kau kingonga le umai lo la. Ya. A favors la ku mai lu. Praise the Lord. Fengi kau kingonga vi ai le tua. A favors lau fiku na umai la wa onga kolis. Ia foi mai lo sio kama o kia luku whainga luenga. Ia walo whainga luenga e so sangi wa o mo kua so sangi a ia ni. Kia le kamaki e le laval kupe. O le afe iwa se lau valukas. Nga mai aile me le wang whainga luenga na le kampangi. I was fortunate enough to work in le kampangi i New Zealand nga waku i o Samoa. E ngō le price of the house. Hama vo i e so kusi. Se o wa makara e kampangi. Ia mo umai fwa. O pasila o avea o ma kangaka so kusi. I le afe i se lau valua. Afe i se lau valua. O faia o ma member le mele o le au so kusi. Samoa. Ia afe i se lau valfa. Fai lo ko lua. Yo mangofo ma skinye le ma mayange. Ia. A le afe i se lau i valua. Nga o kalia Yesu e fai mani imfao. O longa winga. Balu kau sanga o mangofu. O makua le iloa, le se kapasaha o le maainga. Ta 8 years. Ia, nga kaimi, ia mangkua la o le kulanga le o le suekusi. E feo lolo anga i kupe mo. I risi Galuega hoi le ki ngai. Ai feo lolo asi i kokongi o le mea. Kia lolo i solo ai a pia. O le mea sa resort i nga kaimi. O le lakapi, ma le o ngā te i kulou kako lakapi. O alu le mea ngau i aile. Meo le tino, te inga le meo le tino. Every night, fai kei mea. Ia, o le walang whaola inga seo kōrua. O le mea foi le roa i le se o le piki al whawhinge le kangaka la ke o ngofo. Ua ngofo le kangaka whaola inga le kangaka le whaola inga. And it's very hard. It's very hard. Ai whawhikai le tua. Ia ua kakalo ase o kōrua ua le ua kōwa ai mai. Ia ua kakai e kua maa ui le whaorotang. And lots of nights, o kia laku hoi le ua lewa le pō, koe ngā ao le pō. O kakau ko okoa whaapeo lau kere i moelele. Ana e ko kuri lo kōrua ma whaapeo ngā rima i rungo ha. Ia ngā upura i wharea ma whaarongolongo, mo maka. Ia whai ia o moe akua, arai alua ia ngai. I like to encourage you women. You have that wonderful gift. E ke kakalo molo kōrua. Kalo molo kōrua. Ue ke ika i lo kōrua e kakalo molo. Yeah.
Le la ua iwa lua mako mai loa ualu loa. O le mea whanga ke fia i New Zealand. O le kamalo New Zealand ngā laingo ualu le whaotang. O le laung o le kamalo o le kamalo ali se pio se preski. Ua saungi le kamalo a whainanga crusade o le Apia Park. O le crusade nga o le pandemia o Samoa. Ma le kapengeka I luma le wala au. Le alau ke ngofo fa peso. Mo leva nga ki whaalonga ku loko mai alu e kalia le wala au. O le koe umi foi lo wola pa e fia whaakau ke e mai le mele o ke mga o. Ia, ola uba ia kula waku ko inga whape. Ia o ia ula u whai. A le kai o. Ia mo ke ia o ko kuria koe maa. Ia le ngā loe ngā po. Ke mi ngā malosi le involvement na bidi amu. I YFC ma. Le ngā waku oisi ka maa loa lea. Ia, umoro avea ue. Se o ko lua ma mako aku le YFC. E le ifai ngofie foi la lau sau le whaokanga. Ala ke sau ke le o le kangaka e le manga po le pise different force that pulls me, try to pulls me back. Ma se halu I bera e o ia wo. Ai au laku o ia wo le mako au laka pia a marisi kemi. E mo loko si le fia o sa walu le mansamo. Nai lo e lau kamo titi ke ua peo. Kasira kama vai lele o ka aleanga ia so. Ia o ke laku ia wo fe ma se sauti o ka luanga e alu. Kau dia isi se sauti ama ko ia fia. But the best choice I've made in life is giving my life to Christ. And now after 33 years, 32 years, o le ae kau mawhaia, e le I ako kore le ia, ali pari, e le I koi kiki ale le, e alo ae, e ia ngai mea e, but, whao ngā e le tua kako, ke kau mawhaia ho e apa ku ngai o uso, o le mako ka mas ka ngakawa, e mariwa o le ava, o le pia, nga mako mai ale ma mako o muri mako ia le o langa le fa penga le impact e foi ese kangaka I lo ola o saungi o como foi e mai I le faolaka so le o ko se foi nga ka foi o kangaka ia wo ia ai si o mai malako ko fo le matango fio le ri kangaka umale o mai I le faolaka le o la ko wa ai le mangi o le o kama e whainka. Ia, kuri mai ngei le si mai le mea sa whaiwhi au aiwo. Pake a mai rangu. Ule ka ua kore ngor kama, le mea ngai o ia. Whainga kai le kua pe o mai ka alo, au fia ka alo, e whakaungi polo la ka pie ka alo ai. Ai o mai pe ka alo I le ngā ngā le atu. Ia o le mea le o ia. Alo walu whako ese, I ngei mea o whai ngei kama. Ai ese le matango fio ro saudeli. Amen. Halleluiah. Ia le awo ke iwa wa mai marngei ngarulu I kongo le. O le ngaruenga faimaga ke o lor tato e kalesia ke utupe. Ele se ai tupe o te utupe al kai wa kalesia. Amen. Praise the Lord. Whaongai le tua ka kou mea vai. Whaongai le tua le mea vai e whaamai le mea malosi le mea vale e whaamai le mea poto. Amen. Halleluiah. Whaila ke o I mea ngei. Ia e maramalama le sitala le altuspa ia le Efeso. Au te mita. Au te mita ni mea. O mea na mai e le tua. O le mea fua I fua mo o e le whaarutanga ma le mea alofa le atu. Amen. Ia la whai kausin kako kusi le sikasi wha umai lor kako lau. Mo mua lai. Ioane whai upo iwa. 1 John chapter 9. O le malamalama moni lea. Na te wha malamalama ina tangata o malawa o lo ua maliu mai le lalolangi.
E kausful fa mo. Sai le laulangi o ia. Na ia whaia fo i laulangi. E le ilo lava ia le laulangi. Ua mali umai o ia ilo na lava nuu. E le italia o ia e o na lava tangata. Au i lato umai en talia o ia ma whaatua ilo na suafa. Na ia avatu iai o le manuia. Ia avea i lato ma whanau le atua. O i lato ele o le toto na whanau ai. Ele o le manao fo i o le tino. Ele o le loto fo i o le tangata. A o le atua lava. Wa liu tino tangata le upu. Sa mau fo i o ia ma i tātou. Na mato mata ilo na mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e to otasi o le tamaa. Ua tumu o ia le alofa tu noa. Ma le wha maoni. Iko fe tau maane fa upo sulua fa molmole. A o i lato umai en talia o ia ma whaatua ilo na suafa. Na ia avatu iai o le manuia. Ia avea i lato ma whanau a le atua. O le upule i le gangana Peritania. He gave them that right. A le upule le gangana Samoa. Wa ia avatu iai le manuia. Amen. E faisi e se senga lai titi. O au fo ingo usau ang gafi wala no umame mai le mele nei. O ngango usau i mea le mako i vaenga fa upfai. O kile o kouka kule koe vaenga. A le ingoa le mako vaenga. O le Human Rights Protection Pact. E se mamaho a mea ngai ruama le manuia. So I just want to reiterate and want to remind you that you have rights in the kingdom of God. E ke le i o aio ia o le ku ia ke oe le kua. I le malo le tua. Amen. O ke mga ola koe wha mangaku ia ke oe le tangata whanau fōwina. Tangata wata ua le atali ma le awhine o le atua. E iei o wa ia i le malo le atua. Kele i o mea ie mai e le atua. Au kaunge i whala waku ngai mea. E ke ai ai anga pa ia. The greatest thing, the most powerful thing, lego kongo le afionga le tua ma wa mai le tua bokako. E ke ai ai. Halleluiah. Wa e ai ai le ala, ai mai Yesu, I am the way, the truth and the life. E ai ai kako. I ko su esu kako wala ma ro le wa Yesu. Whakakia rea wala. Ka konga. Amen. Halleluiah. E rea ia iei kama ie kakaa le kuloua. Kama iei kua o le mele o le whaolatanga. Ngā oe le tangata whaola e ave iei le tua le mele. Le ka ua le whamankunga le lang confirm mai le upu. O ka kou o whangau a le tua. You receive and then you believe. Ele ni ala o kangaka. Fai mai ele se ala o tangata fai upo sufa. Ua liu tino tangata le upu. Sa mau fo i o ia. Le whamolmole le tusire mua. Le nen fai tau wan leila. Children, we are not children born not of natural descent, nor of human desires, or a husband will, but born of God. Eke receive and believe, o havele o batari ma fine o le tu. Ele engi le kausau i. Le ka ke malama pe fa fenga mo mo fanga. O le tama ma le tina. O fe human feusuai o na mo le o fana. Ai le fa pele ve o ka ko fanga o le tu. Those who receive and believe o averole o ma fanga o le. Menga fai me o ma o le tu. E fai lo loko. Ele fai e fafo e fai e pole ala le anga le anga ko sa o lo ko le ko ke va ko muri mai le tu ya. Ele fai e ngia unga luenga ele fai e ngi me ka ku ke manga nganga ko fa sa o lo ko le. Pole ala lo ko le anga sala nganga e ko ku le tama. Fai la upu le tu le anga le loko ka ko ngoya le mutu ya. Ta tino ai. E o mai le ora. Fingo fie me ale tu. O le me foi le finka ai ka ko mafu fonka lia me ale tu because it's priceless.
E le isa me fa ia. O masangi ka ko le o fa ka mai mea. Aka ko o ka ka ile sua o. Aka um fa le fai le a marea. Le ai me are tua. Sa o loko. Pa sa o loko. Pa ta ro fa le stanga na i o ta. E le aka me riske me ki hu fa le ko mo lo loto ye tia. Pa sa o lo loto te ni. Amen. Halleluiah. Me nga mga o ka ko fa le ka ko me le ka le sia. Fa le ka ko loko. Fa mama ka ko loko. O i foi sa wele fa mangalo. O i foi sa wele alofa. Sa u mai me uma. Ko vai kula ia suri. Si u toi mana ia tatu bia. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O fai le si fai aong. Le u fa ku. O le memo muale en taito ye ka ko, and this is the most wonderful thing. The most powerful thing God has given is the Holy Spirit. And it's in you. Ile ngofo se si mele ngang pa ye ngofo ko kongu ya ke oe. Hallelujah. Kanga popolo. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Ioane fitu fai mai e fetafe a i e pei o le vai kafe. E tatafe vai o le nganga pa ngai ka kafe ya ke oe ngi kai hao. Hallelujah. Na e sau ke fa le kong a maka sau ke fa le kong. E mo la o le vai tafe ngai fa rongo. A se we le lofa. Amen. Ngo fai le fai a onga ka ko onga mission ngane le wo. Tai ke fono ile fai se au ka ko ngai o tau. Ke le ka malo ile ko le ki. Ele lo por ka sanga fo la fai e sanga doctor we honorary doctor yo. Ango fai le si fai au. Usau ngi fa me ke fa bai. Alwe fai le mele o le lo yang. Ia saul ka mi ki kai au. Kau loko mai fruit of the spirit. Wala ba nga o mo ngi yaso pa kau loko le fruit of the spirit. Ko ya lo lai saul de yaso ko kau loko mai gift of the spirit. Pa ko ai alu ngi mo kau loko. E ki lo ale mangai. Ia se sa ngara. O le fruit of the spirit. Love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, gentleness, and self-control. Ya vai dar manga yo nga me pa o ka me kira yo. Hallelujah. Praise the Lord. Si kilo ai, e kilo ngo fiale. Ma fai fo il mako fa ka o angaf. Si le vai venga ke. E ke i me fa pe vo e. Ke ro el kangaka. Ili o ia se le nga o ya. Ale me alo fanga le ngang pa ia ya. Ye mai ya o le nga o ya. E mai ya o le anga malu. Oi, sa ele alofa wa makanga. Ke sau wa le loko fa lo. O kupu fa lo alofa ya se. Amen. O le nganga pa ia me nganga lua ku ya. Amen. O me nganga fai o me o le ia sidi le nga ka u e mai le. Lua. E mai le Ioane sulfa fai u po no. Mai Yesu, I am the way, the truth and life. E ke le saul tama. Pe ale ui mai ya te ai. Ya Yesu. Ili mo fa inka ko o sa o. So po le ale ka ko unga fa mai ele ka ko ya Yesu. E ke va vai al fa upura. O longa winga ngaka uma I ko ngaba. Hallelujah. Ele ai se fa mo ku a ko ngaba. Na o ma u makako. Le ele fa mo ola le. E ka ke o le ola fa va u amene. Hallelujah. Ale menga mai Yesu mo. Hallelujah. You are justified. You are made righteous. Kasinga me le yanga mai le tua ya. Pe mai le Roma lima fa upmo. O le nei, wata wami tonuina I tātou le whaatua tua.
O leo o tātou le iai ma le atua, ona o lo tātou ali o Yesu Keriso. Amen. You are justified by faith. You are not justified by any works. You are justified by faith. Amen. O taua mi o tonuina oe ile whātutua iai. Yesu Keriso. E se whaingo fia o mea le atua. E kau ke oa ma wha mafa. A le whaingo fia o gei mea whatatia le atua mo oe ma. Mo Korinito lon ta upolimo fa upoluotas. O le sa le aisa nang sala. Wa vea o ia mang sala. Ina ia vea oe. Malea, ami o tonu le atu. Ki ala lor kaya. Ia fai mai fa mongu. I am a righteous person. Ngai lo le wa e taito uma I mea. Akangaka mi o kong. Halleluiah. Pai mai Salamo se lau sulua. E manguia lau whanga. Ile ai. Your children will be mighty in the land. There will be wealth and riches in your house. O manguianga ngai avel kangaka mi o kong. Wai whalongolongo mai. No weapons formed will prosper against you. E pui ngā le atua el kangaka mi o kong. All things work for the good of those who love the Lord. Mea uma ele ngā se bera I kiki. O lau ngā ruenga o wheke a riai e whai mai, e ngā rue o mai whokama ngā mo oe I ele nei. Aisea, o au ai ianga I mea ngei. Kau ke lei whaianga whaia Yesu mo kako. Amen. Praise the Lord. Afsau patpatse vi ere tu. Amen. Ola vai. Koe kasi koe. Ole ale leile mere o communication na oe male tu. Amen. If kau mai ale Ioane sulfa fa upo sultolu fa mole. O me mo foito te ole atuai lo ingoa, o te whaia lava, ina ia vi ia te mā ono le atali. Amen. O le kusinga se lau wha lima Salamo fa upo sulval. Fai mai, you call me and I will answer if you call me with truth. Amen. Ai vala o mai a tia o mole moni o lo loto o te tali atu ia te oe. A leo fai mai Yesu, so se mea tau te mole mai ai ma tau mana na oai. O te whaia mo oe. It's a two-way thing e ke vala au. Amen. Fai mai le Salamo iwatas fai upo sulima. E ke vala au mai au ke kari aku ia ke oe aisea. Because you acknowledge my name. Amen. O ke mai ka usua fo Yesu. O fo ia fai fai au launga ia fa Yesu fo Yesu. Amen. Ko launga fa Samoa pe launga kongolungu po fea Yesu fo Yesu. Amen. Pe mai Yesu ai mai e kia ke ma fo ka o lumolo tama. Amen. Ai ka o lumolo o tangata o te tau fo o lumolo tama. Ko angai ka o fo Yesu. O il ka o so fo lo ko lua ka o so fo Yesu. O ka o so the worship center. Ka o Yesu. Amen. Ni fa o inga ka ko le worship center fa o inga ka ko ya Yesu. Praise the Lord. Amen. Amen. E mai ele be kile o iskanka kuli le be healing. Ai mai Yesu ya. Alu e tusira matayolon ta opetolu. O ya Galuega. Tolu fa o posfulon ta tolu tala. O atu ya Peteru mo Ioane ile. Malo ngofo mai e ta maro pit. E umana fa maro lo ai ofo tangata. Oi mai tole tangata le ya o ngane tangata. Tangata le lo ni me ale o faia le vavenga. Amen. Praise the Lord. Si fe ka mo fe upos fuluono fa mole. O lona suafa foi, ona ole fatu atua I lona suafa. Ua fa malosia ai e ia le nei tangata. Wa utou vava ai ai ma utou iloa.
o le whaatuatua mai a te ia. Ua foa ia tuai ia te ia le nei whaamalosi o lona tino i o outou luma o malava. Fai upo e wha, le mta upo e wha, fai upo sulua. E le ai fo se tasi ua iai le ola. E le ai lava se isi ngoa i lalo le langi ua fo ina mai i tangata e mawhaia o na whaola ina ai o i tātou. Amen. O le launga ngā Peteru no whai le ufarasai o matangata. E le ai ase si ngoa e mau ai i tātou le whaola tanga. E tasi ale i ngoa le na mai e le whaola tanga na le suafa Yesu. E kake fiwa e sue li ngoa i lalo le lalo langi. Wa umana mai le suafa i te whaola ina. Suafa Yesu. Amen. O mea foi le tai au toi wha malo sia oe. E te maua le wha malo longa ia Yesu. O tunge i runga le pipiri o oso oso. O ofo tangata. Wa matana whai tio le au pota mai. O kangaka o Yesu ale le kou whasa kauloa. Leo asi tio le langi. Leo o whai le wha malo longa o lon suafa o maua le tangata le malo longa. I pa i mafofou kaka poku pa ki kifa o mana o whaasala ia Peteru mai o. Amen. Halleluiah. Ke le isi mea. E ke mau ai le ki i mea i e pisa i kako le whai ngoi le si kako whale lalo le APC. Abraham's blessing. E mau ai le suafa leo Yesu. I have Abraham's blessing. E mai mai ame Amen. Sau mai me e ki manga o mia. O ke le fia la unga, hoi e koe ngā la unga prosperity, au ke whai o ke aki oe. E manga o le atua e whaakumbo o i manguianga. Wa ea iai. Amen. E ke vai fo i o langa o ka ngaka o i le atua. Si le popole a ngi mea. O le harke ke leo mea. I le popole i eika ngaka. Amen. Au e ke popole. E mai ala tusi wale Filipo. Au ne i popole e whae loa mea uma O ungo kau popole nge i wa whama singa o i whawa i asonga o ka oko ali whale ma. Ka oko le uvae. Ua ole se ki ngā ma kau ki a karunga o wola. Lo tuli. Ale mea ki fie ai. O sau ngai whafol whale ma. Ele i whaiasa o kau konga. O fefe. O palai. I ngā fwoi o loa. Ia masea ngā ngai mau mea kau ki lolosi ai. Ia masea mea kau ki o ma ave pe au ngā saule wala au le atu. Au o ai ngā saule wala au le atua. E o ai loko loa makanga so aku le kausi ngā oe. Whako e foi. E ke vai e kua i mea le laroranga. E le aia mase mea e hao ngā. A o a mea o kako mau ar ngei kaimi. Ia ke au i ar ngei kaimi ma o hangi mea wa mai e le atua. A whamangu i a inka ngaka. Ma whamangu i a i le atua le ngā ruenga le atua. O le ki ni ngā o ngei mea. A se mea o lo fia whapukupuku mai. Success, mai lesi ka māroa, success is not an accumulation of what you have. Not what you have. It's who you have. If you have Christ, you are the most successful person in the world. Aia oi Yesu. O oi o le kangaka piko siri o ngā E leo le kele o mewa pe o kele le bank account le ia. Te o lolonga I ka vale a o le fale. Ia manga ia kau ki ola I ngei olang. Ai o le ao ngā o ngei mea. Ia maua ke riso. I lo loto. O io le ali I ma le whaola I ate oe. O le asasi mea siri aku ngā mea. Ave sau patipati e vi ia le atu. Halleluiah. Le la uma. Ole me le nga o I mako e le aposkolo le to o le vaiason kenge. When you receive Christ, you have an access to God's grace. O ko mekia
Nganga e ka lia Yesu e anga va roa le sawole mere ka ole alofa tu noia. Ngai le kusia Efeso o ia Roma lom ta upolima fai upolu. O ia foi o tātou maua mai ele ta ita inga le nei alofa tu noa. Tātou te iai le wha atua tua. O loo mita mita foi tātou ma le wha moe moe le manuia mai le atua. Because of our faith, Christ has brought us into this place of undeserved privilege. O le undeserved privilege le ufa palang le grace. Le kankare le sifo I liunga lea. Ai wa whaavangoa Yesu le melea. Mo oe ma inga ua ta ua tātou whanau le atu. Amen. Pai mai le upula le kusipa ia. E lava lo o lofa tu noa mo I mato. Lava. Whai ngoa o le mako e lau whangau o le CEO o le Grace Tipat. Amen. Ia o laku ngei le sia umalanga sau New Zealand le maliu le sia wanga. Ia o whai mai le wanga ia kia. Ia mai New Zealand. O wha makua o mela kasi a New Zealand so. Ai ia le whai mai e kaunkasu fwa. O wha o makua seki a New Zealand. Ia whai mai au kamai. Ia wanga ro wala kai au e ai ko vakulo ke kusi e fer wai. Kele o langonga o se me kele o fa ka o se me nyusi. O le crazy ga o le tua le ke operator. E ve vesia la kanga kala ai ke fia o a fisi o ko ai ma ga ia o nyusi la. Se le aro lo fo. Tangata ia ko wala lo fa ku Samoa. Ai vi ia le. Amen. Efeso e lua ngai ele upunga. O le whaoratanga. O le mea na mai ele alofa tulo. It's not by works. It's from the grace of God and whaora ingai o e ma. Le lofa ngai le kua ia keo. Le lofa fo inga whaora ingai lo u. Whaale kongu o ngā. Ngō fasia fo oe ani te aso pete. Ia dea. Ia, ako nga o ele limo le o ngā, ele lo le o ngā. But, o mea uma genga whai kua kemi le anga o le ola. Wha mangalo masio ko lua pia whainga o kula o limo ia. Halo tangata mua la lele fia inga o saul whaota. Le ala o sau o pasi luma, le ai muli mai ai o. Amen. Praise the Lord. Whaongai le tua oi. E te alu malama I mea wa mai le tua ia tato. I ke re alu au kaka. Te ilonga ke whaola inga. O ngā vero le oi ma au ngā le kua. A ele pona keni. Ele ngangea lau au nganga I le tu. O isi kangakara e le ifkalia Yesu o ke karikongua. O lai whai ai le marosi. A oe. O oe o le tangata o te tauna sau au nai le tu. Ngā mai le kua le upu ia kia o kausanga ni. E la wha umat. O le kele o kausanga inga kengi. O ke wala au le tua. So songi mai la umea lea. Mai le tua le si upu lua fe lua tolu. Ke wo ai le sa o le upu ngama. Mai le kua. Au e ke ngofua I le meanga. Koso I kua lau fale ie. Fa fau maia. Fa kekele ia koso. Ia walu amaka le si au kama I pisingisi o wakunga. A se fa maongi hale a kua. Ka kia la kua I o le fale kupe. Mai le kupe pe ia o lewa kakara le kua ngai mea. Al kausanga rangi. O ke fai a kua fe mai le tua. Le upu lea. A e lofa mai e kia umalo loko a koa. O lo wanganga a koa. Malo malosi a toa. O ngā ua wakua lole o mengi iawe. Ia fua lau au nganga. I lo lofa ia kia. Amen.
Usale never made it poor. Focus on your love for God, on your love for me, and these things I will do to you. Ile ko fa mai ke alo fa se mea nei. Ngofo le mea ke ei, mai alo fa ile tu. Ai saunga le kala Yesu. O le uluai tu la fono. Ie alo fa ile tu ma lo loto ato. Lo marosi ato. Lo nganga ato. O wai ku. Penga le 5% le o ke operator. Ile i kai ngo o sia. Se iso so ku runga o fa ku le tua. Oka. Ele fai ngo fier me. Amen. Yo o no sau ke fai nga ruenga de ekalesia, sau o mai ke alofa ya kia. Au ke sau va pe ke sau o kofi ku o le komiki. Dei sau e fai me le. O mai ke alofa ya kia. Ngai vai dai ya. E fai fier nga ruenga. I sau e kulir mo ko kongi. O le employee. You're not a servant. Amen. I sau e fa mo mua me nga. Ele o ela se au nga le o ka ka le sau e fa nga ruenga. O va persone. Ni ro po nga se 5% le operate ka ko le o nga. Pa malosi fo ya ke oi. Refocus le ka ko service mo le ku. O nga ka ko ke lo fa le ku. Ngai ba ile ye. E muri uma mai ya me. God said he will uplift you. God said he will protect you. He will deliver you. He will rescue you. Amen. He will honor you. Amen. Hallelujah. With long life, I will satisfy you. Leola fafu loa, longevity. E mai le tua ya. Yo ka ko ke me se ma ko nge wo ka yo ngos fu mo gu. O le ngau ka inga yo o le valu se fu lu nga wo. Ke le ma nga yo la lang ah. Al kasi nga me ka kalo e ka ye fa fu lo so fu. Fa umi. E mai le tua ma. Ya, o fa pe le sorry. La kom fai. La kom fai. Ma ko mai maviri amu ya soia. O ke ia fu fa nga la pa po visa ye fa i mori mau viri amu le o le pa mo yang. Ai ke roi, wo le ko ke nga me. Amen. Pe mai le tua e lo fa mai ke e muri mai ame nga ya we. They will follow you. They will come after you. If you put your priority right and love me with all your heart, they will come. They will come. I will honor you. Amen. Ngai saude ri ekele mamalua ke loku fafoi. Oyo le atali o le tu. Oyo le afini o le tu. Hallelujah. Ya so pat vi ere. Praise the Lord. Ya. Ole upula le tu mo o lita. O te alofa ya te otou. O te talo fo ile tu ia soso an mai no na nganga pai. Ia fusia le kalesia le. Rawa maka le apostolo le nai oi Samoa. Tale iwal taiao ya tolo sau lan malanga le. Ai tale iwal taiao, tale iwal po. Fai talo ile tu. His presence should be on his church. Olanga faunga ia langa u fainga luenga. Olana famanianga ia o ainga le worship center. And that is our cry to the Lord as leaders of this work. Ia langa le leima le alofa o le tua. I lungo langa I kalesis. O kako kupela sabo. Ia lenko wa ia kule. Kakalanga o le fale le aposkolo. O isi maumea o fai. Ai fai e kua. Ai pia rai mai ai le tua tupe fai ingi mea. Amen. O le kua le kau ki au au ngai so le kua e makau kia. The most wealthiest God. Amen. Ia
Mai sa patpati mai tula mai. Le la tuatu di sunga le. Pa whenga inga. Ia mo le whao mai no le tatou. Maftanga le tai au. Ia mi ia le tua. Sofa Yesu. Amen e amen. Tato tula I mai nei tai au. Hallelujah, Jesus. Te loe le mwhai ona tato woloa to say mai le asale nei. And we don't want to assume that everybody is born again. Lau tato loa, ele aia sesi awala e tau le langi. Na o Yesu Kerisoa. The Bible clearly states that no one comes to the Father except through Jesus. Leisi so tātou mo whai nālu le ola e whawavau. Pe a le talia ina Yesu Keriso e whai mali mo whaola e lonola. Mela le tai aone nei. A whape tere I whaia le decision lea. Na ye le tātou sauninga. I assumed that everybody was born again. And then later on I found out that there were lots of people who were not born again. Please don't assume until the day you die, because you will feel sorry, because the moment you close your eyes without the Lord Jesus, there is no tomorrow for you. No. We want to make sure that you are born again. This is not just for Otahuhu Worship Center. This is for everybody who is listening, for anybody who is watching. If you have not received the Lord Jesus as your personal Savior, there is no tomorrow for you unless you give your life to the Lord Jesus. The Bible clearly states that you don't get saved by a church or a pastor or anybody or a denomination or a church. You get saved by receiving Jesus, by believing in Him that He is Lord, publicly declaring that He is Lord, and by believing that God raised Jesus from the dead, you will be saved, the Bible says. Please don't assume that you are born again until you publicly declare that Jesus is Lord. This is a matter of life and death, and it's not something that we can muck around with. Hallelujah, Jesus. Please don't depend on your emotions. Hallelujah, Lord. The right thing to do, if you are not born again, the Bible says that you have to give your life to the Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Olmelalia. Afaye yese siol tato maftanga ele faolaina. Si ifailunga loli. If you have not made that decision to receive Jesus as your Lord and Savior, lift up your hand. I also speak to those that are listening to us on the internet. If you have not made a decision to receive the Lord Jesus as your personal Savior, I also want you to lift your hand exactly where you are. That today is the day of salvation. Today you have decided to give your life to the Lord Jesus. I pray that the word has reached you, and I pray, Father God, that you will reach those people that are listening to us. Hallelujah, Jesus. Afayele session, fayelo faole no matato, avelo sauto lang patile tu. Si ile oli mai tu, olival aulo na lua, the second. Lai masesio tato wele aluma pau. E foi sesio tato wele
whapele ai nio na whale tonu. A tau te loa, every day, the tau na whaafo el tatou maftanga ma le atua. When I make a mistake, I run to the Lord Jesus. I don't run away. Because by running to Jesus, I will be embraced by grace. And when I made a mistake, I will run to the Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. If you have made a mistake in your life, the most powerful thing you can do and I can do is say, I'm sorry, Lord. I'm deeply sorry for all that I have done. I don't want to embarrass you, but I want to encourage you to run to the Lord. In our failures, I know that the Lord has so much grace, that His grace will never run dry. His grace will never run out. No matter how many times I fail, I will run to Him, and I know that I will be embraced by His mercy and His grace. Hallelujah, Jesus. Same as me. Please lift your hands to the Lord and say, Lord, I'm sorry. I'm deeply sorry. Sorry for the things I have done against you. I ask for your forgiveness. Hallelujah, Jesus. And please do not ignore the fact that the Lord God will deal with the wicked people. God will bless the righteous. And we know that sin is not necessarily making the mistake. Sin is missing the mark. You may not be fornicating. You may not be committing adultery. You may not thieving. But if you are deviating from the Lord Jesus, then that is sin. Hallelujah, Jesus. Maile atua ya tatou le tai au le nei. Ya e alofa mai a te au. Malo loto atoa. Malo manatu atoa. Malo tino atoa. Malo wanganga atoa. Si le oli mai le atua fai sau tala le atua le nei tai au. Hallelujah, Jesus. I thank you, Father. I bless you, Jesus. Lord, I know that because of your righteousness, Lord, I can come and approach the throne of grace with confidence to receive mercy and find grace. And it's not anything that I have achieved in my own life. It is because of your mercy and your grace. Lord, I can come boldly with confidence. Now in the name of Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Come on, church, lift up your hands to the Lord. Say, Lord, I'm sorry. I give you my life. Hallelujah, Jesus. I remember when I was in the hospital getting ready to have my heart operation. And you know, anyone that touches your heart or operates on your heart is a very dangerous business. And I remember looking at the doctor thinking that everything that I have achieved here on life does not matter to God. What it matters to God if I really loved Him. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Lord, I put you as my first priority. You are the number one person in my life. I give you my life. I give you my all. I surrender. I thank you, Jesus. Father, we surrender to you.
For you are the only true God. There is no other God like you, Jesus. I give you my life. We give you our lives. Ya mawalunga e se vi inga o lau fio tama. Whawhitai ai lea tua I lo whamaoni. Ona o lo wanga le leima lo alofa. Wa mato tutua il tai au le nei. Mato whape atu ia vi ia lava o e tama. Realizing you're all that I need. Yes, Lord Jesus. I come to you, Holy God. Sing it as a testimony. Placing my shame at the foot of your cross. I don't want to be the same. But Lord, I'm crying out your name. I surrender. Si ai o lima I lea tua le nei taia. And sing it as a testimony to the Lord. Daddy, we bless you, Jesus. Give you all the glory and honor and praise. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. I just want to thank the church for last Sunday. I feel that I'm so blessed to be standing here today, looking at your standing with us, supporting us. And now, Loa, o wala malama ilo to wanga le lei malo to wala lofa ya ma ua mangalue.
Me leo te manao te talo fa manuia ya te otong. Please lift up your hands. I want to pray for the church. Daddy, I thank you. Thank you for the people. Lau fa nau nei tama. Fa aftai tama ilo lato walo lofa. Fa aftai ilo lato tutu fa tasi mama ua ili nei ngana. Le tua e sasi al tangata ma fa le ton. Si se fo ile mato va ai isi taimi. E fa aftai le tua ilo wanga le lei le tua ile kale sia. Lord, I ask you that you bless your people, Father, in their goings and in their comings. I pray that you will bless their families, bless the works of their hands, bless everything they put their hands on, Father. Lord, only you and you alone can do such things. Ya mawalunga sovi inga tama, ia fa penana e fa manuia I lau fa nau. Ya fa teleina lo lato manuia tama. Manuia leo mai. Manuia ngaluenga o lato lima. Manuia lato fa nau. Ele suafa manu malo Yesu Keriso. Bless them mightily, Father God. Thank you, Father, for your people. Thank you for standing with us, Lord. Thank you for their forgiveness, Lord. In the name of Jesus, I bless you, Lord. I give you all the glory and honor and praise. Hallelujah, Jesus. I want to sing this song. We're standing, we're still standing. Hallelujah, Jesus. What an amazing thing that I'm still standing. Praise God. Let's sing that song. I'm standing. Hallelujah, Jesus. Yeah. Come on, I'm still standing. Yeah. Thank you, Jesus, for your goodness and your mercy. Thank you for your grace. You gave me courage to believe. And all his goodness, you will see. That all your goodness I will see. And if it hasn't not been for you, God. And if it had not been for you, standing on my side, where would I be? Enough for your goodness, enough for your praise. I don't know where I would be today. Enough for your kindness, I never could say I'm still standing. Enough for your mercy. Enough for your mercy, enough for your love. I most likely would have given up. Enough for your favor, I never could say I'm still standing. But by the grace of God. Come on, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. To you I lift my offering. Yes, I set my heart on higher things. You set my heart on higher things. For it had not been for you, God. Come on, hallelujah. For if it had not been for you, standing on my side, where would I be? Not for your goodness. And not for your goodness, and not for your praise. I don't know where I would be today. And not for your kindness, I never could say I'm still standing. Wasn't for your mercy, God. And not for your mercy, and not for your love. I most likely would have given up. And not for your favor, I never could say I'm still standing. But by the grace of God. Come on, we praise you, Father, for you are so good to us. Thank you for your mercy and your grace. Oh, yeah, come on and sing. I'm still standing. I'm still standing. Oh, I'm still standing. I'm still standing. Come on, yeah. I'm still standing. Not by the grace of God. But by the grace of God, I'm still standing. Come on and sing. I'm still standing. I'm standing. I'm still standing. By the grace of God. By the grace of God,
your kindness, I never could say. I'm still standing. By your mercy, Lord. Enough for your mercy, enough for your love. I most likely would have given up. Enough for your favor, I never could say. I'm still standing. I'm still standing. Still standing. I'm still standing. I'm still standing. Praise you, God. By the grace of God. Father, we give you back all the glory and honor and the praise. Ja joy to be inga. Ja joy to Fakalu. Ja joy to be inga. We bless you, Jesus. Give you all the glory and honor. Lord. Glorious. Victorious. Avisa utalanga pati mole anganga fa iyo letu. Thank you. We bless you, Jesus. And God's people will shout.